Aiden is dead. That's the end of a chapter. I can close the book on a whole lot of my past now, Niko. Thanks. Maybe a clean break is in order. A fresh beginning. Good luck to you. Ja, wart emal, Derek. Hab ich do viel Kohle gekriegt, hä? Hab ich gar net aufgepasst. Ich mein, meine Hobbys sind teuer. Brauch en Haufen Kohle dafür. Okay, jetzt hätt ich eigentlich grad noch einen Auftraggeber erst einmal. Und zwar diesen Jimmy Pegorino. Der verkommene Italiener. Aber wollt jetzt mal was zum Fahren. Ich wünsche mir einen fahrbaren Untersatz. Wer ist das? Der Francis. In Castle Drive. Was, schon wieder? Westlake Memorial Hospital. Sag mal, Opa, hast du ein Problem? Net, gell? Der Roman. Was möcht der? Ja, tut mir leid, Kumpel. Einer muss doch die Kohle verdienen. Expect me to do my job properly when I can't even afford a proper place to sleep? Hey, Ladies. I'm about to be a grandma, you know. Oh, I feel you. Moment. Wen haben wir denn da? Die Familienkutschen. Was sind die Herrschaften? Hilft nix. Ich kann mir doch nicht immer ein Auto kaufen, oder? Das ist klein ein bisschen billiger. Jetzt fahren wir. Wo fahren wir hin? Zu Francis oder zu Jimmy? Was ist denn kürzer? Der Jimmy, gell? Pass auf, fahren wir zu Jimmy. Der Bernie. What's up, Bernie? I wanted to give you something to say thank you for me and Bryce. Well, he doesn't know I'm giving you this, but he gave it to me, so it's technically from him. What is it? This car. Enjoy! I only power walk or take cabs, so I figured I should pass this on to my savior. Thanks, man. I appreciate that. Don't mention it. What we've got is worth more than money. Ja gut, vom Bernie krieg ich Auto geschenkt. Wobei mir meine Autos eh zusammenklau, gell? I needed this car. Der Jimmy Pegorino. Ja, pass auf. Der wohnt da hinten. In seiner Villa auf dem Berg oder so. Ja gut, ein direkter Berg ist ja nicht. Also, da parkt schon einer. Moment. Park ich da ein. Kriegt ein zweites Auto. Kriegt das. Und dann schauen wir mal rein. Problem with this guy is I can't even think straight. He's always talking. There he is. Welcome to the war council, my boy. Gentlemen, what's going on? Nothing. Discussing pest control. Well, I've given you my advice, Peg. You do what you think is best. I agree. Finally! I mean, I don't agree with what he says. I agree that you know best. Excuse me? Relax. I didn't mean nothing by it. Look, either we make the right call or we all end up in prison anyway. Well, your crap ain't gonna do me no favors. Be careful. I'll see you later. Boss, gentlemen. You're only an associate, Phil. Remember that. Yeah, yeah, okay, tough guy. Boss, I gotta tell you this. He's not straight. Right before I came in here, I saw him talking to Angie again. You better leave. I need to speak to Niko. Sure, boss. But think about what I said. I will. You know? Trust me on that. We got real problems. Police are all over us. Maybe you heard, I got served papers today. Phil yesterday. We got a couple of boys in jail. I think they might squeal. Somebody's talking. Wants us out of the picture. Maybe John Gravelli. Or them Ancelottis. Somebody got to my people! So what are you going to do about it? I don't know! I gotta shut someone up and show people I mean business! I've known Phil a long time. He's straight, more or less. I know him and Angie are friends, but that don't worry me too much. Maybe he's too straight. Then there's Ray. I don't know. I don't trust him. But he's a good earner. I know he's got his eye on the big prize, but he's no dummy. Him and Phil hate each other. I gotta think about it. Okay. I'll give you a call. Whoever I say to go see, go see him. And shut him up! Jawohl, der Jimmy hat Probleme, gell? Und ich bin der Problemlöser. Ja, und jetzt? Pass auf. Nemme mer die Kisten. Die trifft nämlich genau meinen Geschmack. Ja, pass auf, dann tät ich mal sagen, fahren mer. Ja, scheiße. Beim Bernie gibt's wieder Missionen, schön. Pass auf, auf zu Bernie. Ich mein, ich muss eh ein bissel vorwärts kommen, gell? Ich mein, ich schaff es nie durch. Hey, what's up? Was haben wir da? Go Sushi. Oh. Rice and Fines. Eine Nädelbar. Come along now. Jetzt haben wir Großvater. Der Pegorino, ja, da ist er schon. Niko, I've been thinking about it, and I want you to pay our friend Ray a visit. Give him a message from me. He's at a sit-down on Cod Row in East Holland. If that's your decision, Mr. Pegorino, it's done. Fahr nach East Holland und suche nach Ray. Oh. Der Ray. Soll ich den ausschalten, oder wie? Wahrscheinlich. Dem muss ich die Schnauze stopfen. Vorsicht. Ein Bayer im Einsatz. Beim Schnauzestopfen. Oh shit. Der bremst den Zug net. Muss da hinten. Oh. Mann, fahr weg! Du blöde Kuh! Was sucht die auf der Straße? Da kann ich nix dafür, gell? Die ist im Weg gestanden. Onkel Ray. Wo steht er? Da ist er. Was hat er gesagt? Im Hotel. Das ist ein Hotel. Schaut aus wie ein Parkhaus. I see his car. He should be heading over to a chop shop in Bow Abbo. Don't get too comfortable with him, Niko. Like every rat, he's a survivor. He's got good instincts. He has a bad feeling about you in particular. He bought some protection, and he ain't gonna hang around and wait for you-know-what to happen. Then again, I'll get his chump muscle to stop for gas on the way. It might create a good opportunity for you. Schalte Ray und seine Bodyguards aus. Ja gut. Kein Problem, gell? Jetzt werd ich den Herrschaft erstmal neifahren. Vielleicht bleiben sie mal stehen. Und dann mach ich Zunder. Dann nemm ich meine Maschinenpistole, gell? jetzt, ha? Ja, pass uff. Du Scheißdreck. Alter, steig ei. Jetzt würd ich eigentlich meinen Raketenwerfer auspacke. Oh. Neben der Polizeiwache. Ah, schau des an. Vorsicht. Hier kommt er, der Bombenleger. Du Trottel, geh weg. Scheiß Taxi. Alter, ich muss sagen, den Ray hab ich nicht erwischt. Einer fährt noch. Wer zur Hölle is da? Ja. Ja, der lebt noch. Aber scheiß drauf. Ich brauch den Ray. Der geht mir flöten. Wo is er hingefahren? Obi. Da vorne is er. Ja, so hammer die Polizei schon. Alter, geh weg. Ich bin noch im Einsatz. Ja gut, den hab ich pulverisiert, den Ray. Jetzt hab ich grad noch einen, so einen Wachposten, gell? Scheiße, wie komm ich da um? Wo hammer da auf? Vorsicht, Bus! Sag einmal, wie fahr ich heut wieder? Ja, da is er schon, der Blödmann. Das mein ich wahr, ha? Jetzt eindeutig hinter sich. The meeting went to plan, Mr. Pegorino. Cleaning house is a tough job, Bellic. I don't got much left in mine, it's so clean. I'll talk to you soon. Auf jeden Fall hammer diesen Ray weggeputzt, gell? Mit Sidolin. Jetzt fahren wir zu Bernie. Taxi, geh weg. Ich hab schwere Kisten. Ich darf da vorbei. Der Bernie. Ach, da is er. Wo? Im Hinterhof schon. Der Bernie im Hinterhof. Wie komm ich da hinter? Moment. Pass auf, ich park mal da unten. Anstandsmäßig. Wobei, scheiß drauf. Wenn du ein teures Auto hast, dann darfst du das. Ja, wundert sich. Mich wundert nix mehr. Oh Gott, ich seh's schon. Bestimmt der da vorne, G. Der Orange. Ja, und? Wo ist der Bernie? Thank you, Bryce Dawkins. I hope the cash for this didn't come out of city funds. Ja gut, jetzt hab ich diesen Lamborghini, gell? Brauch ich gar nicht. Oh Gott. Gleich mal den ersten Kratzer eingefunden. Den kannt ich allerdings, pass mal auf. Irgendwo parken. Da rum. Meine Trophäe muss ich parken. Ui. Der kann schun Dampf unter der Haube. Was sagt der? Do not enter. Scheiß drauf. Regeln sind zum Brechen da. Ja, gut. Ich sollt mir öfters mal ans Navi halten, gell? Alter, reiß dich zusammen. Mal mit zügeln, bevor es mir aus dem Auto haut. Hey Baby, wie schaut denn aus? Magst Lamborghini fahren? Halt doch Rindviech. Die steht nicht auf dicke Karren. Mein Apartment, da vorne. Wo steht denn da? Ist das schön? There's something about smoking after your first line of it. Lass mich auf. Krieg den da weg. Weg damit. Jetzt kommt nämlich der her. Weg das.